Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi ndabaramukije mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo gaze imitima yanyu ndabakunda cyane ndashishikaye kubifuriza umwaka mwiza uyu mwaka mwami Yesu azakwagure yagura imbago zawe yagura imbibe zawe haleluya uzaba umuntu adasanzwe benshi bazagira umugisha ku bwawe uzoshishikare gutotahara amen uzoshishikare gutotahara kandi abazokurondera ku ibyamwa bazabibone ku buzima bwawe uyu munsi udasanzwe reka mbifurize rino jambo ryanditse mu butumwa bwiza bwa Yohana ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 15 dusome ino mirongo 6 cyangwa 7 Yohana yaravuze ngo jewe Kristo ndi umuzabibu ukuri kandi data ni nyenewe jewe ndi umuzabibu ukuri kandi data ni nyenewe ishami ryose ryo muri jewe ritama arikurako ishami ryose ryo muri jewe ritama hari ibyo nababwiye ushize ndakunda babwira ibintu zo kwama ishami ryose ryo muri jewe ritama arikuraho kandi ryama ryose ararituturira ngo rirushirize kwama amen reka ndakwifuriza rino kino ndakwifurije kurushiriza kwama itama ararikurako ariko iryama ararituturira araribagarira ararizanira ifumbire kugira ngo rirushirize kwama mukundwa reka nkwifurize uyu mwaka narababwiye ngo n'umwaka wo gutotahara muri uyu mwaka wo gutotahara rero urushirize kwama wame kuko ni warushiriza umwama azorushiriza gututurira niko yavuze hano yavuze ngo iryama ryose ararituturira kugira ngo rirushirize kwama sifa kwa Mungu ararituturira kugira ngo rirushirize kwama ndakwifuriza amen ndakwifuriza ko nawe worushiriza kwama kubera iki narakwifurije ijambo ryo gutotahara umwami Yesu aguye gutotahara kugira ngo uzorushirize kwama n'ubu mwebwe mumaze kweza kubw'ijambo nababwiye nimwaguma muri jewe nanje ngume muri mwebwe kuko ishami ritabasha kwama ubwaryo ritagumye ku muzabibu niko namwe mutabibasha mutagumye muri jewe amen bene data ahantu honyine hazotuma dushobozwa kwama ni hehe ni mu gihe umuzabibu ni ku muzabibu turi kuri Kristo Yesu yavuze ngo ntimubishobora mutari kuri jewe amen amen bakundwa nshuti zanje muriko murakurikirana ndabifurije kurushiza kwama ndabifurije kurushiza kwama nimwaguma muri jewe ndabifurije kuguma muri Kristo ivyiyumviro byawe bigume muri Kristo amajambo yawe agume muri Kristo haleluya ndakwifurije kuba muri Kristo haleluya nimwaguma muri jewe naje ngume muri mwebwe amen kuko ishami ritabasha kwama ubwaryo ishami tirishobora kwa muganje ritari ku muzabibu ritagumye ku muzabibu niko namwe mutabibasha mutagumye muri jewe nije muzabibu namwe muri amashami amen Yesu arabivuze nije muzabibu namwe muri amashami uguma muri jewe nanje nkaguma muri we uwo niwe yama cyane amen haleluya kuko ataco mubasha gukora mutamfise bene dada ibyo ufise byose tubikesha Imana kuko ntaco mubasha gukora mutamfise nije muzabibu namwe muri amashami uguma muri jewe nanje nkaguma muri we uwo niwe yama cyane kuko ataco mubasha gukora mutamfise naco mubasha gukora mutamfise haleluya dushobozwa byose na Kristo duha inkomezi mubashwa kuko ntaco mubasha gukora mutamfise umurongo wa 6 umuntu niyaguma muri jewe umuntu nataguma muri jewe atabwa nk'uko ishami ritererwa inyuma y'uruzitiro akuma maze bakayatororokanya bakayaterera mu umuriro agasha iyo umuntu atagumye muri we umuntu nataguma muri jewe atabwa nk'uko ishami ritererwa inyuma y'uruzitiro akuma maze bakayatororokanya bakayaterera mu muriro agasha umurongo witwe rero nimwaguma muri je amajambo yanje akaguma muri mwebwe musabe ico mugomba cose kizobabera kono nimwaguma ku muzabibu amajambo ye akaba ari yaganza muri mwebwe
musabe icyo mugomba cyose kizababera kuno. Hari igihe dukora igihushane tugasaba tutari muri we, atatuzi, turishamye ritama, turishamye riri kure hariya. Yavuze ngo nimwaguma muri je, nimwaguma ku muzabibu, haleluya, nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe icyo mugomba cyose kizababera kuno. Musabe icyo mugomba cyose kizababera kuno. Nimwaguma he? Nimwaguma ku muzabibu ariwe Kristo. Muri ibyo data arashemagizwa, nimwama cyane. Data aranezerwa, data arashemagizwa, nimwama cyane. Amen. Biramuhimbara cyane, nitwama cyane, kandi mukaba abigishwa banje. Yesu abahezagire. Ndabifurije kwama, ndabifurije kuguma ku muzabibu, haleluya, kuko yavuze ngo ishami ryama ararituturira, ari kuritama ararireka arikuraho, iri ryama ararituturira kugira ngo rishuze kwama. Uyu rero wama niwe yavuze hano hepfo, nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe icyo mugomba cyose. Hari igihe dushobora gusaba icyo tugomba ariko atatuzi, tutari ku muzabibu, turi hirya, turi rya shami ryatawe, turi rya shami ryakuweho. Umva, mureke tusabe, turi matane, turi yatashe kuri we. Yavuze ngo muri ibyo data arashemagizwa, nimwama cyane. Data biramuhimbara, nimwama cyane, kandi mukaba abigishwa banje. Amen. Ndabifurije kwama ibyamwa, ndabifurije bavandimwe kuguma ku muzabibu. Nimwaguma ku muzabibu, muzosaba icyo mugomba kizobera kuno. Ndabifurije kuguma kuri uyu muzabibu, kandi ngo azorituturira rishiriza kwama. Turagukunda mukunzi wacu Yesu, turagusabye ngo uduheze imbaraga zo gurushiriza kwama, kuko wadusezeraniye ngo iryama, ishami ryama ararituturira, kandi wavuze ngo uri umuzabibu, natwe turi amashami. Haleluya, turakende kurushiriza kwama. Mwami yavuze ngo musabe icyo mugomba, nimwaguma muri nje, amajambo yaje akaguma muri mwebwe, musabe icyo mugomba cyose kizababera neza. Yaravuze ijambo ryiza, haleluya, yavuze ngo muri ibyo data arashemagizwa, nitwama. Data biramuhimbara, nitwama ibyamwa. Ndagusabye mwami, ndagusabye uyu mwaka uduheze kwama, uduheze kuguma ku muzabibu, uyu mwaka uduhe kuguma ku muzabibu. Amen, amen. Urakoze cyane, uduhe umugisha, amahoro y'Imana agaze mu miryango yacu, agaze ku buzima bwacu, agaze mu gihugu, ubuntu bwawe bwinshi bwiyongeranye kuri twe. Urakoze, ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Yesu abahe umunsi mwiza w'umugisha, umunsi w'amahirwe, umunsi wo gutoneshwa. Murakoze cyane.